Di sisa waktu jabatan nang tinggal sabulan lagi, anggota Dewan Banjarmasin nang tergabung dalam perumusan rancangan peraturan daerah terus melakukan pembahasan. Rapat ini untuk menyelesaikan beberapa poin penting nang termuat di perda tersebut, nang kaya penghapusan denda atau sanksi administrasi bagi warga Banjarmasin. Di sisa waktu jabatan nang tinggal sabulan lagi, anggota Dewan Banjarmasin nang tergabung dalam perumusan rancangan peraturan daerah terus melakukan pembahasan supaya nantinya kadada raperda nang tersisa, nang kaya raperda perubahan atas peraturan daerah tentang penyelenggaraan administrasi kependudukan dilakukan pembahasan di ruang Komisi 1 DPRD Banjarmasin bersama dengan instansi terkait tengah hari Selasa 22 Juli 2019. Ya, secara hukum positif memang kada apa-apa ya. Masukan itu ya. Pasal berapa tadi? Hak anak itu. Ketua Pansus Perubahan atas Perda tentang Penyelenggaraan Administrasi Kependudukan, Mustafa Zakir, wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, rapat ini untuk menyelesaikan beberapa poin penting nang termuat di perda tersebut, nang kaya penghapusan denda atau sanksi administrasi bagi warga Banjarmasin. Dengan adanya penghapusan sanksi, maka politisi PKS ini pun berharap kada dijadiakan alasan bagi warga untuk kada membuat data administrasi kependudukan walaupun dendanya telah dihapus. Mustafa Zakir meminta warga di Kota Seribu Sungai ini untuk sesegeranya membuat akta wan KIA gasan anaknya. Berkaitan dengan pembuatan akta kelahiran bagi kekanakan nang dianakan dari pasangan laki wan bini nang kada memiliki buku nikah, ujar Mustafa Zakir, di dalam peraturan daerah ini tetap dapat memiliki akta kelahiran. Namun nang tercantum hanya di dalam akta kelahiran adalah ngaran mamanya, kada mencantumkan ngaran abah si anak. Diakomodirnya pencatatan akta kelahiran bagi anak, seluruh anak, seluruh anak, sampai pada anak yang tidak bisa dibuktikan dokumen nikah sekalipun. Jadi seluruh anak kita lindungi hak-hak sipilnya. Ya, hanya saja mungkin secara agama kita agak susah. Kan ada anak yang dicatat dalam akta adalah anak ibu, itu kan ada dua potensi, anak halal, anak haram. Bedanya yang haram kan di luar nikah. Ya, kalau yang anak halal kan sudah nikah tetapi tidak ada dokumen nikah. Itu saja. Kalau secara, apa namanya, hukum agama nggak ada sebenarnya anak ibu. Iya, iya, iya. Ya, kecuali kalau memang dia anak haram. Ya. Kalau anak halal nggak ada. Tapi kan pencatatan sipil hanya berdasar pada dokumen. Nah, tidak bisa, apa namanya, mencatat suatu dokumen itu tanpa ada landasannya. Mustafa Zakir menegaskan bila revisi payung hukum penyelenggaraan administrasi kependudukan ini telah selesai, diharapkan ke depannya bisa digunakan wan bermanfaat bagi warga Banjarmasin.